A lu ai ban rai rai u ga. Dai ni gaw, Chyum laika masat ban nhtoi rai nga ma li ai, dai majaw anhte KBC ginjaw kaw na mungga hpe lajang shagun ai lam nga ai. Dai hpe e mahta nna tsawra ai numsha jinghpaw ni hpe e mungga, Karai Kasang a mungga hpe e rang kachyan na re. Kasa Pawlu gaw shi a shawng na Shawlu prat shaloi, Shawlu ngu ai mying hte asak hkrung ai ten hta e, Karai Kasang a mungga hpe e n dawng ai masha langai re. Dai hpang, shi gaw mai myit malai galai shai nna, Karai Kasang a mungga hpe e tsawra kamhpa ai, jahtum du hkra, Karai Kasang a mungga hpe sakse hkam ai kasa kaba shi tai wa ai. Dai ni, dinghta mungkan ga ntsa gaw e, hpan masum hpe mu lu ai, Chyum mungga hte e lakap na tsun ga nga yang, Karai Kasang a mungga hpe e n dawng ai hpung ni nga ai. Karai Kasang a mungga hpe e tsawra kamhpa ai hpung mi nga ai. Hpung mi gaw, Karai Kasang a mungga gaw hpa mare, nga ai mare, n nga ai mare, ahkyak ai, n hkyak ai, hpa mung myit n shang sha ai hpung mi nga ai. Dai ni nang kaw dung nga ai, tsawra ai nu wa ni, numsha ni, ndai hpung masum gaw anhte gara hpung kaw shang lawm nna asak hkrung nga kun? Dai ni, Chyum laika masat laban nhtoi hta e, anhte kalang bai, anhte a asak hkrung lam hpe e, bai myit aru yu nna, n-gun ban la na matu rai nga ai. Mungga ga baw gaw, mungga gaw Karai Kasang nan re ngu ai ga baw rai nga ai. Mungga gaw Karai Kasang nan re. Anhte KBC Bugra Sasana dap hpawn, sara wa hku na hkyen lajang la ya ai mungga re. Mungga gaw Karai Kasang nan re. Dai ni anhte Chyum mungga hte seng nna anhte tsun wa shaloi, kalang lang gaw anhte ka da ai hku na, mu mada lu ai arung arai lama ma hku na anhte myit nawn chye ga ai. Ndai gaw e, mungga hpe lajang ai sara hku na shadum da, Karai Kasang a mungga ngu tsun ai gaw, mungga nan Karai Kasang re. Anhte chye na hku tsun ga nga yang gaw, sumla hpe e shakap da yang, dai sumla gaw anhte zawn zawn rai nga, sumla dai hpe yu ai hte, kalang ta anhte hpawn ai, anhte mung up du ni hku tsun ga nga yang, Indiana State kaw e, rung ni shagu kaw e ngai du ai lam hkan yu yang, Governor na sumla shakap da nga, tsun mayu gaw, Governor wa rau rai nga ai. Governor wa, shi a hkang ai gaiwang rai nga ai, ngu matsing masat ai lam hte galaw hku rai nga. Dai ni, anhte hku na, Karai Kasang a mungga lam hpe e, aru yu wa shaloi, nambat langai anhte mungga ngu tsun ai shaloi, dai gaw Karai Kasang re ngu ai hpe anhte myit hkawn da na matu ahkyak nga ai. Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 24, kaji 35, ya jang, anhte Sunday school ma ni mung, Chyum laika hpe shaprai nna sakse hkam sai. Mahte 24:35 hta e ndai hku nga, Madu Yesu Hkristu gaw tsun da ai. Sumsing lamu hte ginding aga lai mat wa timung, nye a ga gaw n lai mat na li ai. Dai ni anhte dinghta mungkan ga ntsa gaw e, anhte sa nga sa pra ai ten hta, anhte hkrum kadup ai lam, mu mada ai lam ni law law nga ai. Rai timung, Myen ga malai nga ai, ni mying nya pya. Ya dai ni mu da ai hpawt ni n mu mat wa, n grin mat wa ai, n grin ai lam ni daw daw hpe e, anhte ya ten du hkra, hkrum kadup na ga ai. Ndai gaw Yesu Hkristu anhte hpe e tsun ai, Karai Kasang a mungga, Madu Yesu Hkristu shi tsun ai ga ni gaw, galoi mung agrin nga na re. Chyum hpaji hpe e hkaja wa shaloi, ngai mung hkaja let myit aru yu ai lam nga ai. Nu wa ni mung Chyum laika hti let myit yu lam ni nga na re. Chyum laika hpe e ngai hti na hkaja mat, lang hte lang, chyum jawng ni lung nna hkaja wa timung, galoi mung, mahkra kalang, chye ngut sai, hti ngut sai, ngu na n nga ai. Rau na gaw ndai Chyum laika hpe tsun mayu ai. Ndai hpe shaleng da laika buk ni gaw, wora laika buk gaw ngai hti ngut sai, dan nga, ngu ai gaw nga. Rai timung, ndai Chyum laika hte seng na re ai, galoi mung, tinang a matu ningnan ningnan zawn nga hkam sha. Anhte Chyum laika hpe e, tsawra kamhpa hku na n hti hkrup ai rai yang, ga shadawn nga yang, mi ngai tsun ai hpung masum nga kaw na hpung langai mi shi nga, n nga, ahkyak n da ai hku rai yang gaw, ndai gaw hpa ga shaga wa na lam n nga ai ga. Dai ni ndai gaw, anhte a matu grai myit yu hpa byin ai, anhte myit yu ra re ngu na, nu wa hpe tsun yu ai. Ya shawng kachyi mi, ndai Chyum laika masat laban byin wa lam kadun mi hpe tsun dan mayu ai. Mabyin lam hpe yu ai shaloi gaw, lai wa sai 200 ning aten hta, England mung gaw, ndai Mary Jones ngu ai asak 16 ning re numsha gaw, shi gaw Chyum mungga, Chyum laika grai ra ai, dai ten hta gaw anhte ning re na, Chyum laika ni, anhte ra shagu n mai lu ai ten, tsun ga nga yang, printing press ni atsawm n nga shi ai. Na dit shapraw lam ni hpa atsawm n lu galaw shi ten hta, ndai Mary Jones ngu ai numsha gaw, shi Chyum laika grai ra ai. Dai majaw shi gaw Chyum laika lu la na matu, deng 25 tsan ai shara de, dai de sa ai. Mare mying gaw Bala ngu ai mare, dai kaw sa ai. Dai nawku hpung na hpung up sara wa kaw shi sa ai. Shi Chyum laika grai ra ai, Chyum laika dut ya rit, ngu na sa mari hku rai nga. Yang gaw, Chyum laika n nga, hpung up wa gaw n nga ai. Ya Chyum laika nang hpe dut ya na matu n nga nga ai. Grai yawn mat ai. Mary Jones gaw grai yawn mat wa na shi gaw, aga, shi dai ra ai majaw she, ting taw sa wa, rai timung shi n lu la majaw grai myit n pyaw let, shi gaw, grai myit n pyaw n sam, dai gaw, hpung up wa hpe madun sai ga rai nga. Shaloi gaw, dai kaw na nawku hpung na hpung up wa gaw, shi na Chyum laika hpe shi hpe dut dat ya ai. Dut ai ngu gaw, anhte kaw na business hku n re, manu shada ai nga ai ga. Ya anhte gaw kaman kaman hkrai nau man nna, Chyum laika mung, manu n nga ai wa. Alaga hkrai hkrai nau jaw yang, gaya ai hku rai nga. Anhte American ni Hkristan mungga hpe gawde da ai ni gaw, dai hku sharin ai ga rai nga. Hpa mung shi manu hku hpe jaw ra ai, ngu na sharin ai ga rai nga i, anhte hpe. Shi gaw alaga galoi n re ai, masing masat lama ma hku na galoi mung masat ai. Dai majaw, Mary Jones gaw dai Chyum laika lu la grai kabu mat wa ai. Dai hpe mahta di na, ndai August second week, pat lahkawng ngu na, laban hpe e, Chyum laika masat laban ngu na, masat na galaw wa gaw dai ni de du hkra re. Chyum laika grai ra ai majaw, ndai gaw shi a labau gadut rai sai. Anhte ndai hkalup makam hkringhtawng manga nga ai kaw na ahkyak kaba, nambat langai na gaw ndai hku nga lawm ai. English hku gaw, The Holy Scripture is the living Word of God, so norm of faith and practice. Jinghpaw hku gaw, Chyum laika gaw kamsham hkan sa na matu, jahtum jalai atsam rawng ai, hkum tsup ai, Karai Kasang a chyoi pra ai mungga re. Chyum laika gaw kamsham hkan sa na matu, jahtum jalai atsam rawng ai, hkum tsup ai Karai Kasang a chyoi pra ai mungga re. Dai ni anhte tinang lang ai Chyum laika hpe, kalala anhte gaw yu maya, mai sau hte galaw da ai hku na, laika buk hku myit ai majaw, dun hkan e kam ai hku tawn hpa, ma ni ni kabye yang kabye, shingkawt yang shingkawt, anhte kalang lang byin chye hku rai nga. Anhte nta, anhte tura, anhte a buga hte rai yang gaw, nta hkan rai yang, Chyum laika ngu na ndai gaw, ngai na Chyum laika sai, anhte nta na rai sai ngang, galoi mung ga gaw pyi n tawn ai. Ga gaw galoi n tawn ai, ndai gaw Karai Kasang hte seng ai laika re, galoi mung ntsa gaw, i, Myen ni hpung yang hta pana da, i, shanhte ahkyak da, hta pana ai nga na, i, kaya ndai gaw hta pana. Pra hpa ni gaw, anhte gaw, ndai gaw Karai Kasang hte seng ai re nga hpe, npu gaw galoi n tawn, ma ni dep na gaw ma n tawn. Ndai gaw Karai Kasang hte seng ai, nye a asak hkrung lam, anu wa ni yawng a asak hkrung lam na matu hpe ahkyak ai re, galoi mung jahpu shajeng na, dai hku hkan sa. Dai ni anhte gaw, Chyum laika wa rai lu loi re majaw, a je ting n ra gaw, ndai je majaw langai bai mari la na re nga re. Aloi aloi sha grai bai mari re ngang, Chyum laika hpe anhte Mary Jones zawn e na manu n lu shadan lam gaw, kaja yang ndai gaw, asak re, jahtum jalai, asak re, 2 Timohti gaw ndai lam hpe tsun da. 2 Timohti, daw kaba 3, kaji 16, 17 hta e, ndai Karai Kasang a mungga, Chyum laika hte seng nna tsun da nga. Karai Kasang a masha wa gaw hkum tsup rai wa nna, mai kaja ai magam bungli shagu a matu mara, arai chyip magup lang lu u ga, Karai Kasang e shung ya ai Chyum laika shagu gaw, sharin shaga ya ai, daru sharin chye ai, mye shading lu ai hte, dinghpring ai lam hta sharin achyin ya na matu, akyu raw nga ai. Kasa Pawlu, hpung up sara Timohti hpe e shadum ai. Gade ram, Chyum laika gaw ahkyak ai, hkum tsup ai. Dai ni anhte ni, kaga lam hku na anhte chye mai ang ai, asak hkrung lam a matu, kan bau bungli a matu, anhte sharin ai hkaja lam ni rai nga ai. Anhte chyum jawng lung ai sha n rai i, ndai sinna ni na hpaji hpe ra yang gaw, English hkaja ra ba i. Anhte gade hkaja timung, tang du hkra chye na lam gaw n nga ting hkaja, shanhte na hpaji hpe ra ai majaw, rai timung, dai gaw jahtum jalai, anhte a pra hkrun lam a matu hkum tsup ai n re ai, n hkum tsup lu ai. Karai Kasang a mungga, ndai Chyum laika, chyu sha, anhte a asak re. Madu Yesu Hkristu a sakse hpe anhte yu ga. Yesu Hkristu anhte chye ai, chye lu sha, sha 40 ya, na 4 kaw nga shaloi, shi tsun ai ga, Satan wa shi hpe gunglau shaloi na ga, shi a san sha tsun ai. Masha gaw muk hte sha asak hkrung lu n re ai. Karai Kasang gaw, n-gup kaw na hkrup ai, dai mungga hte sha hkrung lu ai, nga na anhte hpe sakse hkam ta. Karai Kasang a kasha nan pyi, dai hku sakse hkam ai re. Rai timung, anhte shinggyim myit mang lam, anhte law law kup wa shaloi gaw, Karai Kasang a mungga gaw ahkyak ai zawn mung n nga wa, hti na aten pyi n jaw lu wa, majaw dai ni, Hkristan hpung kata gaw rai timung, anhte hta e Karai Kasang hpe e kamsham ai zawn rai timung, kaja wa simsa ngwipyaw lam hpe n lu la ai ni law law anhte kaw nga. Chyum laika hte tsan gang ai. Htam shi lam hku anhte tsun ga nga yang, anhte htam shi gumhpraw hpe anhte chye san ai, chye bang ai, chye galaw ai. Aten htam shi hku tsun ga nga yang, kaja Hpajang yang gaw n loi hte, nayi 24 nga yang, htam 10 hku sawn yang, Karai Kasang a mungga, Chyum laika hpe anhte aten jaw ra ai. Nayi 12 jan i, nayi 12 jan re. Dai lam tup hkrap, anhte ni tara jahkrat hkra rai na gaw, n lu galaw ai ni nga tim pyi, tsun yu gaw, lit hpe tsun ai i. Karai Kasang a mungga hpe anhte nayi 10 mi hti sumru nna, myit yu na matu aten jaw lu nga ga i, lani mi. Nayi 10 mi n lu jaw tim pyi, ndai Chyum laika kaw na, daw kaji daw kaba, langai dang ni, lahkawng dang ni hpe hti nna, tinang myit yu mang yu, sharin la yu ai lam nga a kun? Kalang lang gaw anhte ni n-gun la na, grai myit ru shaloi sha Chyum laika hpe dum ai. Nga mai ten, dai ni, uki re ai ten kaw, Chyum laika gaw ahkyak ai zawn n rai wa, anhte na matu. Shaloi gaw tsan wa ai ga, Sara kaba langai mi mungga gaw shi shalawm ga. Ndai laban nawku hpawng lawm ai hte she na shi ga shadawn jaw. Anhte dai gaw buga hkan ni galoi mung i. Laban langai mi gaw e, tinang gaw nawku n sa lawm ai, hpa n ra shi ai. Bau ngoi tim, laban langai mi, tinang n sa yang, shawng nnan na lam tinang myit hta kam kam nga ai ga, nawku n sa lawm lu ai, ndai hpa, ngai n lu sa lawm sai majaw nga, chyi mi n sa tim pyi myit hta n pyaw ai, chyi mi, bat lahkawng nga yang, kachyi mi gaw yawm wa sai, n sa ai hpe mara lu zawn mung n nga i dai ni, amanu, bat loi mi, bat mali manga rai wa yang gaw, man wa sai. Bau dum ting pyi, laban bau, nawku jawng, nawku daw jau sa na matu shaga ai bau zawn pyi n nga mat ai, shi na shi ngoi taw nga ai bau e, sara la kaw na ngoi taw zawn hpa n hkam sha mat sai. Karai Kasang hte tsan ai ngu gaw, tsan sana re nga na dawdan manit n jahkrat ra i. Shi na shi angwi sha she tsan mat wa. Dai hte maren, Chyum laika hpe mung, lani mi kalang ram anhte sha pyi maga chyum re yang gaw, na wa yang gaw, Chyum laika nga ai n re, ya, Chyum laika naw, la wa dat yu rit nga, tsawmra ya, ra gaw wa tawn da wa sa ga ye. Nta hkan e kalang lang sara ning, Chyum laika wa n-gun sa kau nga ye. Chyu hpyi na matu, ya Chyum laika naw, la wa yu rit nga yang, dum nta masha ni tsawmra kam hkawm ra, ya Chyum laika dan gaw tawn da ma, ndai ni ra gaw, ayai gaw sa kun nga ye. Chyum laika tam ai pyi tsawmra mi, nri langai laman nkau mi gaw, tu n shu n mut hte mut ai ya, jut kaw na hta shaw wa, gade ram jahpu share ai ngu ya. Dai ni, mungkan ga ntsa gaw e, byin nga ai mayak lam manghkang mahkra, Chyum laika hte tsan wa ai majaw byin ai de, Yawhan bu gara shiga laika, myit hte anhte kahti galai gaw bu hti sai. Yawhan 1 kaw lawm ai, daw kaji 1 kaw na 3 kalang bai hti na re. Shawng npawt e mungga nga ai, dai mungga gaw Karai Kasang hte rau rai nga ai rai nna, dai mungga nan Karai Kasang rai nga ai. Dai mungga gaw shawng npawt e Karai Kasang hte rau rai nga ai. Arai yawng mayawng gaw shi a marang e tai nga ai. Nga manga hta shi n lawm ai tai wa ai gaw langai mi mung n nga ai. Shi hta asak kaju rai nga ai, dai asak gaw masha ni a nhtoi rai nga ai. Karai Kasang a mungga ndai a marang e, Chyum laika hta san sha, Yawhan kabu gara shiga laika gaw tsun ta, dai ni dinghta mungkan nga yawng tang hta mahkra byin tai wa ai lam mahkra, daju gaw Karai Kasang a mungga marang e byin ai re. Dai mungga ngu gaw Madu Yesu Hkristu re. Masha hkum hku tsun ai shaloi gaw, masha hkum hku tsun ai shaloi gaw Madu Yesu Hkristu re. Laika hkum hku tsun ai shaloi gaw, Chyum laika re. Dai hpe asan sha, ya anhte hpe tsun dan da ai. Ndai dam lada hku na Karai Kasang a mungga hpe shaleng ga nga yang gaw, generally tsun ga ye. General hkam hku na shaleng ga nga yang, Karai Kasang a mungga ngu gaw, Karai Kasang a hpan da ai lam mahkra re. Dai gaw general rai sai. Tsun mayu gaw, Chyum laika kaw nan lawm ai majaw, Karai Kasang gaw shi mungga marang e, dinghta mungkan mahkra hpe e, hkum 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 htu mahkra hpe shi hpan da. Dai majaw, dinghta mungkan ga hpan da lam mahkra gaw Karai Kasang a mungga sharin ai lam hpe anhte lu la lu ai. Rai timung, particular ngu naw wa, ahtu, special revelation ngu naw wa, special e Karai Kasang a mungga ngu tsun wa shaloi gaw, ndai Chyum laika rai sai. Ndai gaw anhte kamsham ai, Madu Yesu Hkristu hpe tinang a hkye hkrang la Madu hku na kamsham ai anhte a matu gaw, ndai gaw jahtum jalai ahkyak dik ai hte, asak hkrung lam a matu hkum tsup dik ai mungga re, ndai gaw Madu Yesu Hkristu hte seng na mung ndai gaw lawm sai, nang kaw e shaleng da ai, gara hku asak hkrung ra ai lam ni yawng hkra ndai gaw e tsun da nga ai re. Dai majaw kalang na anhte Karai Kasang a mungga lam ni, anhte myit ai mahtang loi mi, myit lawm ai mahtang nau law ai majaw she re. Kaja yang gaw, ndai Chyum laika gaw kup tsup ai hte e, anhte prat hkrun lam a matu, galoi mung sharai shatin ya nga ai. Chyum jawng hkan e, Chyum laika hte seng nna, shaleng da ai, laika buk kaja, laika buk kaba, Chyum sara kaba ni htai shaleng da ni law law wa. Rai timung, anhte Chyum hpaji hkaja ai, gara Chyum laika hpe mung, gara Chyum laika shaleng da ai, commentary mi rai rai i, Chyum shaleng laika gara hpe mung, ndai gaw, jahtum jalai hkum tsup sai, ngu na galoi n sat. American Central, sara kaba wa, Chyum shaleng da hpe ni rai rai, Africa sara wa shaleng da ni rai rai, Asia sara kaba wa shaleng da ni rai rai, ndai gaw jahtum jalai hkum tsup sai ngu galoi n sat. Ndai gaw aten langai mi, masha hpan amyu mi hku na Karai Kasang dai amyu dai masha ni hte jahpaw jahprang ya hku na, shi ka shaleng da nga ai. Dai mung jaw ai lam daw chyen re. Dai majaw, anhte ni Chyum laika hpe hti shaloi, dai ni hti ai Chyum daw ndai sha hte, hpawt ni bai hti yang dai Chyum daw gaw lama mi bai tsun ai. Anhte gaw kalang lang Chyum laika hti ngut sai. Ma anhte Chyum jawng gaw, Chyum jawng jawng ma, naw re shaloi ye, nan lung ai shaloi, anhte manang langai, yin ai, galoi mung tsun tsun, jawng num langai mi shi tsun. Dai ning ni hta, hkawng lang, Chyum laika hpe npawt ndung, shingran laika hta hti kau, hti lu sai, hti ngut sai, anhte hpe shakawng dan ai hku nga, ngai galoi mung dum ai, ngai myit la, gade lang mung mai hti ngut ai. Rai timung, gade lang hkan sai kun ngu ye, gade lang hkan na matu myit shajin sai kun, ndai wa ahkyak. Dai ni Chyum laika ndai hpe hti e gaw, hpawt ni na, aten na, mabyin hta anhte bai hti e n bung ai. Tsun mayu gaw hpa majaw i nga, galoi mung anhte ndai Karai Kasang a Chyum mungga hte anhte hkra ra ai, hkrum taw nga ai. Bungli galaw sa wa ai shaloi mi rai tai, ngut ai shaloi mi rai tai, galaw nga ai ten kaw mi rai tai, ndai Karai Kasang a mungga ngu hpe anhte gaw hti shaloi she Karai Kasang ga shaga ai. Ya anhte kalang lang chye na na le, Chyum jawng hkan e, Chyum hpaji anhte hkaja yang, oh, grai chye, Chyum laika hte seng na grai chye. Laika literature langai hku na, literature hpaji masa hku na chye she le. Chye pyi naw dai ninggam a, dai hte na matu chye ai. Rai timung, Karai Kasang a jahpaw jahprang ya ai ngu gaw, Chyum jawng lung yang hte n re. Chyum laika hpe chye na lu na ngu gaw, anhte ni hti ai shaloi, sara kaba ni law law sakse hkam ai. Revelation, tinang ndai hpe atsawm kamsham myit hte hti ai shaloi, Chyoi pra Wenyi gaw anhte hpe jahpaw jahprang ya ai. Kaja wa anhte hpe chyum hpyan sara kaba gaw Chyoi pra Wenyi rai nga. Dai hpe kadai n mai n dang. Shinggyim masha shaleng ai gaw adaw achyen jaw ai. Kup tsup ai hku na anhte hpe shaleng ya gaw, dai Chyoi pra Wenyi. Rai wa, anhte n hti yang gaw, chyoi pra ai ni mung gara hku n chye shaleng ya mu ra ga. Shaloi anhte Hkristan ni asak hkrung ai gaw, general revelation ngu ai, hpan da ai dinghta mungkan na mabyin ni hta hkan na sha, anhte tsun la ra, special n lu ai. Shawa daw nga yang gaw, anhte chye i. Asan, lusha daw hkan e, masha law law hpe daw jaw na nga yang gaw, shan ni hpa ni e, ntsin ni re ai mung shalaw wa sai i. Namchyim ni gaw, dai gaw, tsi htum mung law law bang, hpa mung bang yang gaw, shawa daw nga sa kaw na anhte chye sai. Wa shan nga, wa shan, sup nga gaw, rai gaw, rai nga. Rai timung, hpa baw gaw, hpa baw shalaw da gaw, anhte chye sai. Ya ndai sape she lu ji tsa. Ndai gaw sape she re, nga ye anhte buga hkam yang, galoi mung dai la nga nga ai. Anhte nkau mi sara grai kam tai nga ye. Sara ni na matu sape she re. Nga ye dai sape she nga gaw dai ye mayaw nga gaw ye. Atsawm sha, u nga yang mung u hkrap. Nkau mi n chye gaw, sara ni ngu na prat gaw, tinang sha mayu galoi n lu sha, jaw sha sha ra. Yu dat yang gaw, sape she nga timung sara ni na prat gaw, ha, Karai Kasang a malai sha ya ra ai yang e, ra ai n ra hte n seng ai e, tinang hte htup ai n htup ai n seng ai. Anhte wa, hpung up sara wa yin wa re ngang gaw, galoi mung, shi na gaw gum 30 galoi mung bang ta, shi gaw an nau ngu ja ja. Jaw sha ai gaw, yung sha ya ra. Law law ni ndai ting jaw ai sha gaw, coffee ngang coffee i, lang dan. Nang gaw coffee yak ting matut ai nga. Kalang ta wora gaw, nang gaw coffee ngu yang wora gaw a e. Kalang ta e bai lu. Wora gaw muhingga. Ndai de, jaw sha ni mung shanhte sha mayu ai sha ra hpe she gaw ra nga ye. Sape she hkrai gaw ra nga, sara na matu sape she bai du wa ra nga, sha, nta du yang gaw, kan yawng jam byin, gum 30, kut bai di gaw ra. Yu yang gaw, sape she hkrai sha ga, sape she mung nau law sha hkawm yang ya. Ya tsun yu gaw, anhte Hkristan ni hpe sape she ndai jaw ta. Ndai hku na Karai Kasang anhte hpe sape she shaga mayu. Yu yu hpung yang gaw, hpung hpe sticker hpaw na anhte shaga. Shaga a, yawng na, yawng garu gara hpa mung na, kayau kaya. Laksan nga yang, an dai gaw dai ahkyak sai nga yang, ndai najat hte, iya hpung hte, tsawm hti na, shaga, tinang hkai na sai. Ya anhte hpe gaw, sape she shaga mayu ai. Manghkang gaw anhte wa ndai Chyum laika hpe wa, ahkyak mi n tawn da, nau lu lu ai na gaw, anhte gaw yaksa Mary jung zawn e na mung n tam hkawm ra ai yang gaw, anhte na matu gaw, nau ahkyak n da wa gaw ra ga, ngai sumla hpung langai n hpung ai. Ndai Hollywood kaw na pyi ai sha, mungkan ndai aw hkyen mat wa hpang na ai. Shanhte gyet ta, mungkan hkyen mat wa shaloi, Chyum laika gaw n tsun ai, mungkan ntsa gaw hpa Chyum laika n nga shaloi, dai masha langai, dai gaw shi na mi hpa, Enok hpun hpa nga sai. Dai wa a marang e sha, Chyum laika bai lu byin ai. Shi gaw ndai Chyum laika hpe a gung sawng nga ye. Yawng, shi gaw ndai hpe digest galaw da rai nga. Chyum laika yawng hpe shi by heart galaw da. Shi hku na she, shawng ningpawt e, in the beginning, hpa baw, hpa baw, hpa baw, nga. Ndai Enok Bible kun nga sai. Dai, langai mi sumla hkraw. Shaloi gaw, hti mayu ting ting n lu sai i. Tsun yu gaw dai ni, Chyum laika ahkyak ai lam gaw, shakawn kungdawn shara wa mung, nang gaw anhte hpe sakse hkam shadum da. Shakawn Kungdawn 119, kaji 105 gaw, na a mungga nye a lagaw a pyeng hkum hte nye a hkrun lam a nhtoi rai nga ai. Dai ni anhte gaw nhtoi gaw hkrai hkawm taw nga ai n re. Nsin hte nhtoi kayau gaw hkawm ai. Dai hpe anhte chye ra ai. Kalang lang anhte gaw nhtoi gaw hkrai hkawm ai shadu. Dai majaw nsin hte hpa n seng ai zawn zawn, hpa n re ai zawn, kaja yang anhte gaw nsin hte nhtoi lahkawng kayau gaw anhte hpe hkawm da sha. Dai majaw, nhtoi hpe asan sha lu na matu gaw, Karai Kasang a mungga hte n mai daw hka ai. Ndai gaw anhte hpe mye shating ya ai. Rai nna, Shakawn Kungdawn 119, kaji 130 kaw e, na a mungga hpe hkaw dan yang, nhtoi htoi wa nna, myit n su ai ni hpe kung hpan wa shangun mu ai. Dai ni anhte nang hpang, malu masha, amyu myu a mayam tai mat wa ai, hpa hte n lawt lu ai? A tsi hte man n lawt lu ai. Karai Kasang a mungga hte sha lawt ai. Hten za nga ai, yak mat wa ai masha langai mi, hpa hte shaza ting n lu ai. Ndai gaw, sakse gaw nga, ngai mung hkrum ga majaw, anhte nu n nga mat wa shaloi, kadai shalan timung, bran ai zawn n nga, bran ai zawn n nga. Karai Kasang a mungga hta lakap na sha ni gaw, ndai hte n-gun la shalan yang du sha, tinang myit hta e simsa ni. Hpa majaw nga yang, mungga hpe hti shaloi, Chyoi Pra Wenyi gaw bungli galaw sai. Bungli galaw wa shaloi, anhte kaw n brang hkraw ai, kaning nga ashuk ashak rai timung, dai Chyoi Pra Wenyi gaw ndai mungga a marang e shi gaw bungli galaw sai. Anhte hpang ra ai gaw, anhte n hpang yang gaw, Chyoi Pra Wenyi bungli gara hku galaw na lam n nga. Shi galaw na lam langai sha nga sai, mi tsun ai hte maren, shawa daw hku sha lu galaw sai. Shawa daw gaw anhte gaw lata la na gai yak sai. Ndai mung jaw ai zawn, wora mung jaw ai zawn de na anhte dam sai. Anhte Hkristan ni hpe gaw, Madu Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a kasha re, anhte a hkye la Madu re ngu na kamsham ai anhte hpe gaw, ndai Chyum laika hku na, Chyoi Pra Wenyi gaw bungli galaw mayu ai. Dai ni anhte Karai Kasang a mungga ndai Chyum laika hte anhte hku hkau ai lam, ndai hte kanawn mazum, ndai hte asak hkrung ai lam, anhte hta e gade lam ninggam hta rai nga ai kun? Ndai gaw jahtum jalai hkum tsup ai hte, anhte hpe e mye shating ya lu ai, anhte a asak hkrung lam hpe e Karai Kasang hte galoi mung ni hte bai na hkawm shangun ai. Ndai zawn re ai kasa hku anhte n lu sa yang, dai ni ndai America mungdan zawn re ai shachyut sha ra ai mungdan, bungli hte kyin tut ai mungdan hta, anhte Karai Kasang kaw na tengman ai mahtai hte asak hkrung lu na matu grai yang ai. Na yang pyi, pu ai ba ai ni anhte byin wa ai. Dinghku kata kaw madu jan madu wa, ram ram garu hkat ra, ga baw wa gai naw ai garu na matu ga baw n hpang dat sha ra, ga baw langai sha ra. Rai timung, ndai Karai Kasang a mungga hte tinang hkra taw ai wa gaw, Chyoi Pra Wenyi gaw dai hta bungli galaw ai. Myit sha ngai tsun ai hte maren, Chyoi Pra Wenyi shawa daw hku galaw ai hpe tinang hkam la nga ai kun? Laksan, special, particular, tinang dinghku kaw, tinang kaw bungli galaw hpe tinang hkam la mayu nga ai kun? Ndai Chyum laika gaw ahkyak dik re, Chyum laika hpe hti ai, Chyum hpaji chye yang she n re ai. Chyum laika hpe tinang manu ai chye hti ai hta hkan na anhte atsawm sha, kamsham myit hte hti ai shaloi, ndai gaw Chyoi Pra Wenyi gaw anhte hpe langai hkrai hte seng ai hku na, anhte hpe sharin shaga ai, mye shating ai, n-gun jaw ai, asak hkrung lam byin wa na hpe du hkra, anhte hpe myit shingran jaw ai. Dai ni ningbaw ningla ni law law, shawng lam hpa byin na hpe n chye mat wa ai. Chyum laika ndai hpe Hparishe ni zawn sha hti mat ai mung rai nga sai. Hparishe ni ngu gaw, atsam madun na matu e, tinang gade chye ai hpe madun na matu hti chye ai. Gaja wa, Chyum laika hpe kamsham myit hte, ndai gaw nye a asak re, jahtum jalai ngai nye a prat mahkra, shawng lam mahkra hpe galai shai ya lu ai, sharai ya lu ai, shabyin ya lu ai, ngai myit ai lam, ngai byin ra ai, ngai mahkra shabyin ya lu na, ndai asak lam re ngu na kamsham ai myit hte, anhte hti ai rai yang, dai Chyoi Pra Wenyi gaw anhte langai hkrai hpe jahpaw jahprang ya na re. Dai majaw, dai ni Chyum laika masat kaban aten hta, Mary Jones, Karai Kasang a mungga hpe grai ra sit ai majaw, Chyum laika hpe teng hkrum nga tsan ai, sa mari ai labau mabyin zawn, dai ni anhte a aten ahkying ni hpe anhte summary ndai hpe jaw nna, Chyum laika hte grai mi hte bai hku na anhte asak hkrung hkawm sa ga, Chyoi Pra Wenyi gaw anhte langai hkrai hpe mai kaja dik ai hku, kup tsup ai hku, lam woi ya na re, ngu na, Chyum laika masat, Mungkan mungga hpe htawn tsun ai re, chyeju kaba sai.